Maan ngosot pipin yang, Rai. Bisa makecos nyonyon yang kejelinjing. Terus makelo nyai kéné carana to, Beli, apa to, Beli? Apa to? Apa? Wéh. Oh, Beli. Om Swastiastu. Dados tiang tuun nggih. Aduh. Mara tiang orang Om Swastiastu, adi onyang nengil adi, ha? Gimana sih Tabanan ini ya? Boleh nggak gitu tahu sama wanita kalau seperti itu? Ya orang mau nih, ya orang mau nih, ya orang mau nih. Ngawur sekali kamu ya. Yé, biar wanita. Maksudnya apa nih buka? Jorok sekali kamu, orang-orang buka, sepanan lagi mau buka. Sing lah, tekén kéné, tekén tamu undangan, no. Ibu Bupati berada. Ya. Sira ja semeton tiang sareng sami driki nggih. Ané ngrauhang mangkin festival Tabanan yang kedua. Nyén ja sing nyak ngorang Om Swastiastu, benjap madak montor pang anéh bané. Yé, yang kan uling jong, uling abian tuung yang mai ngaturang ayah. Apa kadén? Nggih, ulang malih pisan nggih. Om Swastiastu. Ah, tapi enduk nénék pasti sing ngaba pipis maya. Yén kéné kan seneng tiang lega kena tiang polih ngaturang ayah sada panggung tinggal tegeh kéné. Iya, apa awin tiang lega polih ngaturang ayah mriki? Nyuara sing nawang. Demen tiang polih ngaturang ayah dini pang ada ajak tiang mamitra tawang. Yén kedék busan tu ngakak. Orang-orang mamitranya kedék ngakak. Jangan salah, jangan ngeres pikirannya ya. Berarti orang mamitra apa? Makna dari mamitra. Yé, boya aja. Yang orang batun salah, kan batun salah. Aduh, kok berenang-berenang Tabanannya kayak gini ya? Batun salah, kan batun salah. Boya aja batun salah, asa suris. Mumpung foto ih. Ibu Eka kan nénten riki nggih. Yé, para undangannya penonton sami. Ya ampun, kalian dengan Bu Eka. Nggih. Eka ke. Tuh baju barat tuh. Eka napi? Nggih. Ampunang ngeres ida dané semeton tiang sareng sami driki ané wénten ring Tabanan. Berarti tiang orang mamitra nika ampun boya ja nyén mabatis papat, nak monten nggih. Mamitra, masawitra, matimpal, manyama rika né rereh titiang driki. Uling abian tuung nyeroscos tiang orangé jam 8 pang pamulai Désa Rai pesu. Jam 10 mara pusuang. Tapi ten kena Bapak né po, natoné pesu rangda kedék né ngakak. Nak bebontah né po karbit né tawang po. Tapi seneng tiang driki nggih. Ini orang honor liu. Yé, jangan salah. Yé. Grup abian tuung, sanggar abian tuung mriki ngaturang ayah penyalon nyarangan. Boya aja honor yang dilihat nggih. Pang idang semeton tiang sareng sami sanggar tiang ring abian tuung pang idang ngibur ida dané sareng sami driki. Boleh takon di belakang boya aja honor ané tunas tiang. Pasawitrané ané tunas tiang makané sareng sami mangkin ajak tiang driki malalung. Yé nyén ja nyak malalung to ané utama. Sira semeton tiang sareng sami driki. Berapa ja wénten tamu undangan nyén ja nyak malalung ajak Désa Rai. Paling utama bisa diacungkan jempol sareng Ibu Eka Wirastuti. Ayo sira ané kayun malalung, ayo. Sira ané kayun malalung. Ayo, bareng-bareng kita malalung driki ya. Sira kayun lalung? Wéh, ngeres lalung berjamaah, kasihan deh lo. Nggih, mara titiang orang melalung. Napi makna iraga melalung? Pang bareng-bareng titiang lagi melalung sareng semeton tiang sareng sami driki, pang ten tiang nunggal melalung. Melalung. Melah dan luung. Kéngkén pang melah iraga sareng sami pang sing gilik saguluk sawiantaka gemah ripah loh jinawi. Itu yang utama. Melah, lung, pang luung. Pang luung pakaryan Ibu Eka Wirastuti ya. Ngaryana ada sekali sapu mangkin ya. Yang mudah kedua. Nggih, nawang mani wénten ketiga, keempat, kelima, aduh, desa lagi ketikung sari, alih pok sengke. Pang idang masih ngibur segitu, Pak, nggih. Nggih, tadi tiang nak luh kéné mara pesu tinggal panggungnya ke pesegedean gitu. Nyonyon tiang terus ngeleb. Iya, jangan salah, Pak. Aduh, bejak, Pak, nyonyon tiang bangka ikhlas. Nih, Pak, bejak aja. Sing kéngkén, beda lah, lah, deh, bara busa itu tiang sedang mepayas. Nih, jegég, desa rai, sama nih bejak nyonyon. Jadi bang, ya. Ikhlas, aduh lalung, aduh bejak aja bang, tiang nih, Pak. Beda aja orang au-au, tiap nak rame, au, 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 au. Iya, bawa di sepi ya, sor, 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 sor. Aja lelaki playboy. Ini ngelancoh. Ini bapakmu, sayang. Lah, melaib jelema nih. Wéh, wak sing mabulu, lian kéto bang rayu nak lingsir. Panggung kéné tos. Lingah né cara sepak bola dah hitam. Boy, abang edengan bos, sepanan ngakak. Ini orang biasa, ini orang biasa. Main lah, eh. Lu, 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 lu. Main ini negak ya. Ayo sayang, sini sayang. Hah? Ayo main ah dini negak jak gek rai ayo. Awas melaib nah alih yang jadi kemana, awas melaib. Tapi nya pénten joget buang tenangan, Pak. Nya orang besar tunggu jang melaib. Iya, sing gentle kali ada di cowok ya. Jangan lah malu-malu kucing tahu. Nya orang batis sama si lumut. Perawatan sekali kamu yang nya orang si lumut. Nya orang si lumut, nya orang si lumut. Nya orang. Nya orang si lumut. Kamu yang tertawa orang si lumut. Ih, wak cenik kéto pirat. Né seluknya. Sing ngeling. Kéweh desa rai kéné nang kaja nang kelod, nang kaja nang kelod. Kalang né pas lingah wé mumpung Ibu Mega, Ibu Eka sing ada pahan dini nah. Jangan di situ di minggir. Ayo sini, ayo di depan. Ngapain kalian di pinggir? Toh juga ibunya nggak ada. Yang opak aja Ibu Eka, orang kan yang sengken kok yang asistennya loh. Nyong orang selamat. Lah selamat nah dancang ah. Iya, dancang selamat, dancang cuma. Anak dua yang ladang tuh. Ada lemah dan peteng. Iya, ada lemah bang selamat, ada peteng bang. Kéngkén sih kalian ja onyang nah, yén bani nyuriané sarai seken yang mulih. Kalian ya kalian ja onyang seken no. Apa né kata dia, Nawang? Celami. Wah, sok ganteng aja, wak potong cara penyu gitu. Coba gantengan bendik, ah. Ini besor-sor yang kena. Wak potong cara penyu, ben misi nyangkah. Oh lala. Geginan tiangé tuah dadi pregina. Ulian ngandong katung pamambelin pupus. Liu ngadén tiang elu. Yén mapayas jegég ati, gek lala pregina muni. Lemah peteng, tiang sasa bergoyang seksi. Seleg mai gelang sasa siti bati. Sampunang iri ati. Jalan bareng happy-happy. Gek lala bergoyang seksi. Mai dini ajak makejang. Bareng-bareng goyang sambilang maliang-liang. Ancok-ancok girang, diastuni raga tusing ngelah pipis. Gek lala bergoyang tragis. Ayo mulih jani. Tawang suud monto nah. Wak tadi penyuruhan belog. Dados saja mriki ring jagat Girang. Ngiring tes pamargin Ida Nasugra tabek pakulun yang betara. Pang ten ulian titiang kacauh-cauh mriki. Ngelah né titiang adi masih atunggal diri, mapesengan Ni Luh Rara. Tapi sebet titiang ngiring pamargin Ida Nasugra singgih pakulun yang betari. Dia moné-moné titiang bebanga sisian paling belog. Nika né mawinan titiang sebet, sungsut keneh titiang. Yén ba ilmu panglayaan, ada dadi cicing, ada dadi belauk, tiang icén adi. Yén ba ilmu panglayaan tingkat tinggi, dadi badé, dadi gajah, nu kénten-kénten, adin titiang I Luh Rara. Padahal aja titiang matimbang wirasa driki ring taman, dija kadén I Luh Rarung nénén. Luh. Luh Rarung Nyai Luh, pesuang, pesuang iban Nyi Luh, ba sajeg Sang Hyang Suryané Luh. Sira ngaba HP ya? Sekaa tabuh ngaba HP sayang, pinjam dulu sebentar sayang. Pinjam dulu sebentar aja. Isi pulsa? Ke telepon langsung. Ingat ya nomor teleponnya Luh Rarung. Antit, tit, tit, tit. Maaf, telepon yang Anda hubungi sedang sibuk. Silakan hubungi beberapa tahun lagi. Jelé HP-né, Gung. Kéngkén 1 tahun nondéna. Coba ulang wén nah. Tut. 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 Tekan bintang untuk meninggalkan pesan atau cak-cak telepon Anda. Isi pulsa? Ba ulang bén pok. Tut. Wéh, kéké latihan kesné. Tut. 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 Ya, halo. Iya, Mbak, selamat malam. Halo, penginapan Lembah Putus Cinta, bisa saya bantu, Mbak? Oh, ini dengan penginapan Lembah Putus Cinta ya, Mbak? Heeh. Oh, saya mau cari penginapan, Mbak. Oh, anak mau nyari kamar ya? Butuhnya Anda berapa? Gus, coba beli mai. Kuda butuh? Kuda butuh nu? Mbak, kalau sekarang butuhnya lagi dua, Mbak. Maksudnya, Anda membutuhkan berapa? Oh, membutuhkan satu kamar aja, Mbak. Oh, yang pakai bed apa yang tanpa bed? Kalau yang pakai bed berapa? Oh, yang pakai bed 100.000 per malam. Adi mahal gati. Kalau yang nggak pakai bed? Oh, yang tanpa bed. Limang tali majujuk. Limang tali majujuk 15 menit anyang-anyangan cang, oh. Kalau yang gratis ada nggak, Mbak? Oh, Anda mau nyari yang gratis ya? Betulan, Mbak, tersisa lagi satu. Oh, lagi satu, saya ada yang booking, Mbak, ya. Né, danginen di Merajapati. Wéh, kadanya cawatangan lo. Ah, jangan ada rai sang rai mamuri wiatai. Sing kenapa dia yang ngangetin lah? Oh, nya, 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 lo. Itu nyatur ayah nih, ha? Yé, ba tawang cai, ba cang atur ayah di lapang Kediri tawang nyi. Dé Rai. Kéngkén, kéngkén lo? Yang apa pesu jani jo luung pesuang? Adi nyi bén ba balik kuri, nyai matakon si gelah dija luungan pesuang, kan nyai ané ngaba, ané ngabetang. Maksudnya engkén? Tuh, yang apa pesu jani jo luung pesuang? Oh. Iya. Tuh yang cara beli belauk sama orang tawang nyi di tengah kalau luungan pesuang jangan gitu ya. Maksudnya? Tuh, busan cara kau saya tunang. Yang di tengah pesuangnya yang tanggung jawab. Yé, jangan salah tawang nyi, yang baya berani musuang di tengah berarti lelaki bertanggung jawab tawang nyi. Dé Rai. Kéngkén? Ini udah itu. Majujuk. Hah? Majujuk. Nu ramé penonton. Yé, jangan salah, ramé saja penonton tawang nyi. Nah, lamun kita ngoyong, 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 ngoyong badul di tunas sang rai. Adi sang rai? Maksud Dé sang rai gitu nanyain, nah, sang rai kadanya cang kodoh, oh. Madé Rai. Pusungané. Kéngkén? Wéh, adi nyi munyi cowok, adi nyi. Tiket-tiket aja nyalih, tiket-tiket aja nyalih. Sing maan nyalih saya, sing maan, sing maan, sing maan. Nya orang sing maan cang alih saya di Kediri. Itu nyalih. Yé, jangan salah tawang nyi, ibu atau tina rotong baju biru né mokoh cara penyu tuh punya. Cén? Né nyelekak langsung, oh. Alih jalur tawang nyi, jak lulus langsung tembak, jeprek. Maksudnya, ada tembaknya nah. Langsung nyekengkai, nyekongkong negak ibu, oh. Iya. Adéng, adéng, adéng. Kéngkén, kuangan nyi, kuangan. Wéh. Maksudnya kéngkén? Duh, dong Déwa Ratu. Bas kéné semetoné dadané tawang nyi ring Kediri, tawang nyi ring Tabanan. Kéngkén? Pongah juari. Tawang kéngkén? Pongah juari. Nyi sing nawang né. Kéngkén nyi misi ngagas jit perlu diajap ida dané. Salawang lah nyi. Maksudnya? Tuh muja nyi misi kéné pusan. Nyi sing nawang tuh. Apa tuh? Banyak ide. Oh, banyak ide ada tuh. Oh. Banyak gagasan. Maksud nyi banyak gagasan? Rwa bhinéda nyi sing nawang. Oh, ada né cara raga di gumi dini rwa bhinéda. Ada kangin. Ada kangin. Ada kauh. Ada kauh. Ada kaja. Ada kaja. Ada kelod. Ada kelod. Ada genit. Ada genit. Gagas. Sing di tempat umum yang misi nyi gas-gas gitu. Ini genit. Pemain sangat ini itu rayah dini rai. Kéngkén nyadi ngesap? Mén, can nyemak kipas. Oh, nyemak kipas nyi. Bilang mapas sledetan beliné. Elak-elak di hati, nanging elak-elak tiang kita. Au, au. Apané aang, aang? Napi nika, Pak? Adi batak. Apané, Tat? Durinin mara marasa, ada rasa mentik di hatiné. Rasa tresna, rasa sayang, sing ragan beliné. Elak-elak di hati, nanging elak-elak tiang makita. Nyong orang libur nih. Hah? Galahé terus majalan, yén kénkén kadén unduké. Disubané déwék beli lan déwék tiangé. Suba ada nengelang. Disubané déwék beli. Ini udah kemo. Mumpung ada panak-panak lewat. Maksudnya kan? Mumpung ada anak. Maksudnya kan? Wéh, kéngkén kita. Digoyang, Mas. Adi kena paku, Pak. Apa ini kena paku? Hah? Apa ini kena paku? Pas kok. Kéngkén. Song nih. Nang, ini jorok tempat umum tinggal, oh. Song apa? Kada nak jenang. Song apa? Song lindung. Tinggal kok nih. Apa? Ngemuk-muk. Jen. Tuh, baru tegak aja busa tuh, ngemuk-muk. Eh, seneng nih. Matan nih, Jen, mata layah. Ini kok gantengnya. Oh. Ganteng lagi. Iya, Tuhan. Tarik-tarik tunangnya. Éngkén. Jijik. Maksudnya orang jijik tuh éngkén. Tinggal potong tuh, Nyi. Éngkén. Kuping dengan tinggal bolong 3 senti, no. Ya, ini kan lung, kéné ada ini, ngundang tuh. Tuh, tas semprot mémén cang main balik. Sik semua, Bu, mémén cang. Lu méménnya main mana? Iya, uling Mengwi cang ajak pasukan. Ah, masa? Nggih, boleh Mengwi. Sekan, Bu? Iya, mémén cang lah. Ini mémén cang apa? Oh. Tangi nenek nah. Oh. Wéh, mau kata-kata bunga. Hah? Oh, orang. Bengi mana dagang buah di pasar Mui itu? Yé, sudah bunga tata wangi. Aduh, pantesan lah bunga asunnya no. Maksudnya? Tuh. Wah, batu. Nah, coba tadi ngerayu tuh. Bali sayang. Mai jepakin tiang. Dini ningkang. Wéh. Léak, Bung. Ningkang. Kéngkén lirik nih. Dini negak. Oné nak cang, nak nyi busa dulu nyi cang. Mungkin kau cang begini orang lah. Dini ningkang. Itu nyi ngurut cang sang di belakang. Oh, ini kuping ini di samping dah. Nang nyi kejengat, kejengit gitu. Orang itu jadi. Nah, lanjut. Dini negak di samping tiang. Ada né kal orahang tiang kén beli. Beli sayang. Gelap jebang kiang tiang. Apang beli inget ngelah tunangan. Tresnan tiangé tuah kén beli. Oh. Oh. Tadi si aha lah. Sing. Dulu, Rai. Kéngkén. Ya, memang ngosot, Rai. Jenggotnya, Rai. Wéh. Monto kéné nyenter lampu. Kan orang jenggot, kan orang jenggot. Nih. Ké, tolé iwak tinggal, lalu kan jenggot. Sing orang ni. Tuh, udah orang jenggot tuh. Sing jenggot nih. Yé. Apa? Boleh jenggot orang ni. Apa? Apa suap? Nah, iya, lek main kita apa? Suap. Duh, Rai. Ya, ini malu. Jenggot itu, Rai. Duh. Oh. Man ngosot pipin yang, Rai. Bisa makecos nyonyon yang kejelinjing. Terus makelo, Nyai, kéné carana tuh beli apa tuh beli? Apa tuh? Apa? Wéh. Oh, beli. Nanti kita nanti siang beli. Ya, nyi rayu nak moni perlu sing apa? Engkén. Pas makelo. Maksudnya? Bila perlu langsung dicapok. Eh, sing dadi, Rai. Oh, sing dadi. Di depan umum loh ini. Eh, maaf lah. Eh, ragu engkén. Dadi nak lu sing dadi nyi. Sampah-sampah kéto, apa nyi gaé nyi? Terus tadi ragu sampah. Sosornya lagi. Walau engkén. Iya, adanya, alo, adanya apa nak lo? Tadi nak lo. Oké, wah, raga apa nak lo? Oké, wah. Makanya cang ngonen cara nyai ya. Engkén. Ya nyai ngalih tunangan dong, alih ané brondong-brondong. Maksudnya engkén? Ané tua-tua, alih pilih, kékén ané tua tuh alih. Kuangan tua, Pak. Maksudnya? Iya, iya, raga ngalih nak lingsir-lingsir tawangi. Engkén. Iya, pertama cang gedé kukul. Ah. Kukul banyak ada gedé cang. Ah. Tawangi jangih munyinnya. Engkén. Tung tang, tung tang, tung tang, tung. Maksudnya tuh engkén? Ngerti kukul banyak, oh. Cang ngadang gaé. Oh, kang lagaé, ngadang gaé, cang nganten. Wangi. Oh. Langsung teko ida dané onyang. Oh. Banyak cang. Apa kadang cang man? Bas 2 kilo. Gula 2 kilo, misi taluh. Taluh. Wangi. Apa langsung cang makerap kambe, cang langsung. Ih, di balik angin, pes agung, cang. Oh. Mantap, cang. Banyak paling 3 hari. Ah. Bén cang gedé kukul, tawang. Engkén munyin kukulnya. Bén cang, cang gedé kukul. Adi ya. Tumpak, tumpak, tumpak. Eh, terus sing jangi, yén kukul nak gitu sing jangi. Engkén. Ngelamat. Oh, ngelamat. Ah. Tuh, bén cang gedé kukul. Tung, peleng. Tung, peleng. Oké, itu munyina. Oh, bén 3 hari ini bén cang gedé kukul. Ah, engkén. Kurang cang mati. Maksudnya? Makanya raga ngalih nak tua-tua, nak lingsir-lingsir, alih pangencolan, ya, raga sugih. Ada yang ngalih nak ané tua-tua. Iya, daripada nyita alihnya ada brondong-brondong. Engkén. Ujung-ujungnya nyi ajak melali ke pameran apa, pis 5 tali. Jagat-jagatnya beliangan nyi jangkung. Maksudnya, yén bapakné engkén. Iya, yén bapakné tebel. Tahu ini, kompékné. Kéngkén kompék. Kompékné tebel. Iya, jangan salah, yén kereta kudang juta kada nyi misi pis. Maksudnya apa, Pak? Eh, iya, sing ngepis isinné. Apa isinné? Mako. Sakan ci misi mako. Wangi. Aduh, manis senyumnya. Bapakné manis senyumné. Mara nyetel ayu. Rabiné niki, rabiné bapakné. Sing ngajak rabi. Hah? Duda, Pak? Masa, Pak? Tiang ja juang, Pak. Iya, nggak apa-apa loh, Pak. Pak, yén niki juang, Pak, sing kéto. Uning, Pak, napi panakné pesu. Sing jarang. Tenang, nggih. Eh, jangan salah, cang bo cangkok rahim, Rai. Oh, cangkok rahim. Eh, cangkok rahim, bisa cangkok rahim, Rai. Di cangkok rahim. Di Thailand. Oh, di jauh gati nyai ke Thailand. Di Bangkok, cang, di Bangkok, cang cangkok rahim dah nyi. Ah, terus? Pelih bané dokter ni mang rahim. Rahim apa nyi bang? Rahim bangkung. Nang, nyi panaknya apa Raden? Pucet. Aduh. Bapak jangan main HP itu aja, Pak. Cemburu kayak tahu. Cemburu, mumpung ada kacangnya, kadang ngelah. Weh! Léak di bono. Tepuk nyi kacang gratis, semangka gratis, nénén jaja bendu gratis. Sing ada nang pis apa gratis? Sing kira éngkén. Éngkén. Terus kéné penonton atau wangi. Oh. Jadi apa kebisaannya? Pang idang nyai ngigel joget. Joget? Iya, nak busan panitia itu joget, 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 joget gitu tuh wangi. Bopok iki joget. Joget nih. Ayo ngiping. Ih, Rai. Kenapa? Iya, nama apa nih? Ini maro orang panitia ke bat maro. Yé, pengiping pertama tawangi. Menginap 3 hari 3 malam gratis. Ijo. Prajapati. Lék-lék nginep ke Rajapati. Nah, itu cang ondénnya panitia san. Inggih. Joget saling kayu, jeget buang beling payu. Sekan tabo joget sayang. Ayo. Oh, nih, Mister Sandi balik. Wah. Ayo, Kak. Ayo, Kak. Gen, yo, gen. Ayo, Kak. Tengken, tengken. Itu aja nak boleh, boleh, boleh. Tengken, tengken. Tidak boleh. Nah, aja ngomong bahasa. Oh, hari ini les, no? Ayo. Ayo, sayang. Dewa rokok akate banyak liang rokok kompas. Iya, ayo digoyang lo. Eh, Bapak, eh, bocah rabies. Berapa nomor pinnya? Ayo, Pak Mangku. Ayo, Mas. Ayo, Pak. Ayo, Mas. Monggo, Mas. Ayo, Bapak. Bapak, lo, Ayo, Pak, ayo, Pak. Mana? Mungkin ada Bapak, ya. Uji mental. Itu nah. Ini apa nih? Tawang nyi. Pangibing luar biasa. Ané pertama tuh jejeh cang nepuk tuh, tawang nyi. Ané pertama ané nyangklok di ditu tuh. Kadén cang jelema ayan-ayanan, tawang nyi. Nyi kadén ayan-ayanan. Cang kadén cang kerauhan nyi. Adi misi kerauhan. Cang larang nyi jani kerauhan. Ngejar, tawang nyi. Dua di ngacang bajro munyi. Kletneng, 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 kletneng. Eh. Lu, Rai. Ané ngibing pertama tuh, Rai. Kéngkén? Aing bani ulet nyonyon cang. Nyonyo apa ulet tuh? Hah? Ija laguné tuh? Ija laguné? Yo sedono. Oh, sadar, Gus. Nyonyon mau bermerek. Maksudnya kayak apa merek nyonyonnya? Tahu merek nyonyonnya? Apa merek nyonyonnya? Erickson. Artinya bisa orang Erickson, apa arti Erickson? Enak diraba. Hah? Isinya sepon. Nang, nyinggung. Oh, yang ibu-ibu namanya ada kedék nanya, ah, dia nenek cang apa nyonyo nenek molah tuh? Ah, nenek ini nyonyo nanya. Apa? Nokia. Oh, Nokia nyonyo aneh. Nokia. Apa mak arti Nokia? Nongol. Ketat. Ketat. Asli lo. Coba nih, coba nengok. Weh. Ya, maksud nih. Ya, coba, Gung. Kalau ini yang nenek cang, ah. Mungkin. Mana waluh nih dia nama. Udah kap kabehane. Tangi. Udah. Hah? 40. Loh, nah ini nyanyi nyanyi. Mungkin. Tawangé raga monto geng raga geruduk. Ada nih raga dini ring jagat irang keket Dharma ini dadi nak lo. Nyerarung kami nuturang.